burya rero twagumye duhangayika muri ibi bintu vy'amamega tuvuga ngo limitere yahagaritse imitekere ngo ijya yahahora, kumbe itigeze yahagarika, ahubwo ndetse tutamenya ibanga ryari riri imbere. Abantu twariko turabajana gatanu kuri YouTube niyo bashoboye kubona ukuntu ushobora kuba wo kwagitiva amamega nkaya ya 400 urabona ni 70 ya 5 jana ya wisa 210 ya 900 250 na igihumbi 300 na igihumbi n'ijana enjiga, kandi na ya mamega 13000 nayo nyene tukaba twashoboye kuyarabira hamwe. Burya rero nkuko benshi kumbuga byagiye biraca hirya nino ubona bidoga bamwe ngo limitere yadugije amamega. Burya limitere ntabwo yadugije amamega, ahubwo yashize update systeme yayo, bituma habaho twovuga difficulty mu buryo ikoramwo. Ndavuga mu buryo ushobora kugururamo amamega, byabaye bihindutse gatoya ariko ntabwo bigeze baduza. Nkuko muri kumabibona ngaha kuri ekra murabona ko imitekero yayindi yari hasanzwe ihari nyene, mugabo ntabwo uca hamwe wahoruca. Nivyo nifuje ko turabira hamwe, ukaba nawe wifuza kubona uburyo ushobora kuzuraguriramo rero amamega ya 400 kandi atana application wifashisha. Ubu uca kuri sase nkane, uraza kubona no dukode ukuntu rero ushobora kutwinjiramo, hama ugashobora kubona ano mamega ya 400, ugashobora kubona aya mamega ya 1100, ugashobora no kubona ukuntu ugura aya mamega ya 13000 kandi atakintu nakimwe ciyongeyeko. Ejo twashoboye gutanga application benshi bavuga ngo iyangana umwanya muto abaciye mizaje ngo hamabe biheze, mugabo mubone ko ni code batanze ibi bahinduye, mubona mwinjira mukabana babereka amamega ya 6 na 18, mumenye ko ni ndani hariho uburyo ushobora gukoresha kugira ubone nino mitekero yari isanzwe ihari. Injira muri commentaire urabe link rero mu buryo buramvuye ubone uburyo nawe ushobora kuba wo kwigurira aya mamega ya 7 ata application binze kugusaba ari ahanyene ku kanyenyeri 50 nyene hamukugurura ukigurira amamega yose wishakiye, yaba ya 400 yaba ya 500 yaba igihumbi n'ijana canke aya 1500 ajya nyene mubona ari dejiga, hama ukabandanya ugugwa neza na telefone. Mwibuka gufyonda like, ushufyonda na partage, nimba utarafyonda suivre kuri page yacu uyifyonde. Nimba mubona turiko turakora muri uburyo tutabigaragaza ngaha kuri Facebook, ntabwo twavuze ngo Facebook twayihevye, nuko gusa dushaka kwerekana ko twamaze gukoreranya Facebook na YouTube kugira tujane gatanu. Twababwiye ko vyinshi tuzobikorera kuri Facebook, hama bike kuri YouTube, mugabo kubera yuko ariho tushinjira kuri YouTube bisaba ko twana tubereke ko twamaze kwinjira muri YouTube. Ino video rero kabushaka nawe kubona ukuntu uzozura yagura uci ata application inde kwifashisha, ko twasanze hari haba amatelefone adakundira ko bosura gutunga ijyari mikeya n'ijya mayilimitero, ugasanga byashe bibavuruga. Urumva rero ko nabo bishe biborohera gukoresha hajye nyine mwahora muca kuri sase nkari aba telefone ntoya canke nini, no kuba ari mikashi nabo ntabwo twabibagiye. Urashobora kugurira amamega umuntu aya nyene yarahahora. Bikusaba rero kuraba ino video, injira muri commentaire, link ubona yatanzwe na Ray1 Burundi, niyo link ya video ikuja kukwereka kuri YouTube ukuntu nawe ushobora kubona ukuntu ugura no mamega. Naka kode nakabandikiye ahantu wo bukandika ahantu uciye muri sase nkane ukurikiza nka etape 3 ugacushikira ino iyo ano mamega ari. Reka ndabashimire, nizere ko tugiye kubana muri YouTube nawe ubone uko bikogwa.